Talofa atu Tala Radio Samoa i lenei taeao, usi mai le faafofoga o tala o le aso lua. Aveesea faamalosi mai lo latou fale, ae ave e tala mai le tupe mai le masini tala tupe po o le ATM. O le pō le Aso Sa lea na faaoo ane ai ripoti o se tasi ua aveesea faamalosi mai lo latou fale i New Windsor i Aukilani. Na vave le tali mai o leoleo ma faaaoga la latou helikopa, ma o lea na maua ai le taavale na aveesea mai ai le na aafia. O le na aafia e faapea na faamanualia ai i nei faiga faamalosi, ma o lea sa maua i totonu o le taavale mulimuli ai auina atu i le falemai. E 20 tausaga o le alii ua molia i lenei mataupu i moliaga o le faamalosi, o le gaoi, tau faamata'u e fasioti, atoa ma le ave taavale saoasaoa. Faatupulaia pea mo lo sofaia e gaoi. Ua lapata'i tagata lautele e soso ese mo lo latou saogalemu. O le lapata'iga lea ua aumai mo tagata faatau e pei ona maua ai i ata o mea pueata. E i ai nisi o tagata faatau sa i totonu o le mall lea na gaoia i Hamilton, sa taumafai e faafetaui le au gaoi. Talosaga mai ai le pulenuu o Hamilton, Paula Southgate, ia taumamao ma ia faamuamua lou saogalemu. O loo malamalama sui o pulega o loo i ai nisi o le community o loo fia fesoasoani ona o le alolofa i pisinisi aafia. Atoa ai ma le lē fiafia i osofaiga le alofa le au gaoi, peitai, o loo maualuga le ave o le faamuamua i le saogalemu. Mai le pule sili o le New Zealand Security Association, e lē tatau ona taumafai e faafetaia'i ona e i ai nisi o le au gaoi o loo faaaupegaina. Ma o oloa e toe maua, a o le ola e leai. Toatolu tagata maliliu i Waikato ananafi ona o faalavelave tau taavale. I latou nei ua maumau soifua mafua mai i faalavelave tau taavale e lua, ese ai nisi o loo faamanualia tigaina. O le faalavelave muamua e faapea na tupu i Rodder Road ma e toalua na maliliu ai, ae tigaina le isi toalua. Ae e le i tupu lea faalavelave o lea foi na lavevea isi taavale e lua i luga o le State Highway 1 i Tirau, ma maliu le toatasi, ae tigaina le isi. O le faalavelave tau taavale lenei na sau ai ma tala mai le pulega le Waka Kotahi anapō, masalo e faatoa tatala i le taeao nei se vaega o le State Highway 5 ma le 28 na tapuni, ae faamamā le auala na masaa uma ai vailaau a le tage lea na lavea. I luga lava o le auala, o le aoauli foi ananafi na faanatinati atu ai le tamaitiiti na soa e le taavale i Aukilani i Sisifo. O lea na faaaoga le helikopa e momoli atu ai lea tamaitiiti i le falemai o tamaiti, Starship, ma i ripoti a le Herald, e le o mafai ona faamautinoa mai po o le a lona matua. E 10 tausaga le matua o le atalii i Northland ua maliu mafua mai ina ua paū mai le laau. Faapea o le aoauli o le Aso Toonai na paū ai lea ua maliu i lo latou fale i Whangarei, ma o ia o le toatasi o le whanauga toaono. Ripoti a le Herald taua ai le mafatia tele o le ulugalii ia Luke ma Deborah Halford, ma e mai le ofisa o leoleo e le o i ai nisi masalosaloga i le maliu o le atalii. Ua fai ai ma le sailiga tupe i luga o le Givealittle e fesoasoani i lona maliu. 4.7 le malosi o le mafuie na faalogoina i le taeao nei i West Coast. Ripotia e le Geonet e faitau selau i latou na faalogoina e pei ona ripotia, ma na lūlū i le latalata i le itula e 2 i le vaveao analeila. O le toatele o i latou na faalogoina e mai le West Coast, faapea nisi e nonofo i le pito i luga o le South Island. I molimau a e na faalogoina o se mafuie e lē malosi tele. Faaiu atu i tala mai Lusia, 15 tagata fasiotia, ae 24 tagata manunua i totonu o se tasi o aoga i le ogatotonu o Lusia ananafi. O le osofaiga lenei na tafana ai e lē ua ia toe fanaina lava lona tagata. Ma o le aoga numera 88 i le itu i sasae o Moscow lea na tupu ai. I tala ua sau nei e faapea, 34 le matua o le na faia lenei le alofa, ma e le o iloa po o le a tonu le mafuaaga. O i latou ua maliliu, e aofia ai fanau e 11, a o le 24 manunua, o le 22 o i latou o fanau aoga. O se osofaiga faaterrorisi e pei ona faaigoa ai e la latou Pelesitene, Vladimir Putin, ma ua soesoeina nei e le gata o le fasioti tagata, a o le umia faasolitulafono o laau malosi. Tala na o lenei taeao, manuia lenei aso.